E che a su fogu si assiminzat E che a su fogu brusiat Amigos bonos ti acumpanzan Sun duos o tres non bessin prus Non pentzo a nudda in su corru 'e sa furca Non tenzo nudda in su corru 'e sa furca. Ne buffo una in su corru 'e sa furca, mala fortuna in su corru 'e sa furca. Como nois faeddamus in sardu, l'impreamus meda, ma deo bos cheria preguntare, ma segundu is ateros su sardu in sos zovanos, che Davide chi est zovanu quindi dd'ischit su chi dd'ischit de prus, est poderande o est isparinde, ca poita deo m'agato ca fintzas in sos social est torradu, forsis deo creo chi chi cussu siat su tempus inue in sardu si siat iscritu de prus, poita innantis non funt medas sos chi iscriiant in sardu, sos poetas, ma fintzas ca sa zente fut analfabeta. Como invece 'iyo ca zente meda cricat de iscriere, magari no iscrien bene, non connoschen sas regulas, totu su chi cheres, però ddu at una specie de interessu. E invece su chistionu, si ddi naro una cosa in sardu mi rispondet in italianu. Ma deo chistiono sa limba 'e mama, poita est sa prus geniali chi m'agato, poita su primu fueddu ddu ascurtaus de is mamas nostras. E in custa 'idda puru, in is bixinaus nostros, dogna categoria, ddi nareus, de de persona tenet su limbàgiu sua. Tui bias is pastores tenent unu limbàgiu cosa insoro, is massajos sa matessi cosa, is crabajos ancora ancora un'aturu e si ddus càstias bene ddus connosces a sa 'erja senza mancu ispijai foeddos e ddus connosces fintzas a sa caminada, a sa caminada su pastore caminat A passu de processione, ddi nareus, caminat de arrigus, comente is toreros, e a biu tenet una caminada plastica e su crabaju no, su crabaju ca depet, candu depet pinnigai su bestiamini, depet bessiri a punta 'e monte e tandu Caminat a brinchidus comente su bestiamine etotu, comente is crabas etotu. Est una cosa desinanta. Su massaju no. Su massaju andandu in fatu de s'arau e po iscartai calincunu ostaculu, siat perda o siat fundu 'e cosa, caminat totu ondeggianti e depit betai su pei a sa levara po dda strecai. E tandu tenit custa caminada santzinadora, ddi nau 'eu. Ma oe fortzis est cambiande unu pagu custa cosa. Pro esempiu deo seo unu neofaeddante de sa limba sarda e duncas seo impreande como su sardu. Ca tue ses istadu pesadu in italianu. E duncas faeddo unu sardu chi est unu pagu istandard me in sos zòvonos. E pentzo chi. Iat essi beru chi is zòvunus funt scriendi de prus in sardu puru, ma poita nosu totus scrieus de prus. Oi dognunu si schidat, aperit su is social network e scriit canchi cosa. Deo cheria narrer duas cosas chi segundu me sun signande unu unu cambiamentu in bonu. Sa s'ASL de Santu 'Ainzu est faghende unu cursu pro sos operadores sanitarios in sardu. Cando unu est malaidu o puru semplicemente andat a una visita a unu dotore no, e si non connoschet bene sa limba o s'italianu o puru finzas ca sos dotores faeddan in una limba professionale e tenet finzas dificultade a cumprender de su chi tenet. Ma custa custu est ancora prus importante si, pro esempiu, unu est malaidu est in un'ispidale no, e custu de tenner invece zente chi ddos faeddat in sardu tenet un'importanza finzas in sa cura, tantu chi un'amigu meu chi chi est meigu e at passadu totu sa s'esperienza professionale sua in in Barcellona, no, si narat Giagu Ledda, at fatu unu vocabolariu de termines, de termines de de nomenes in sardu de maladias e meighinas. E quindi custas sun cositeddas chi cuminzan a narrer, ma unu narat, ma custu ma ite servit, tantu sa zente chistionat italianu, e no est beru ca poi si mescamente po sas ite podimus narrer po sos antzianos, sos betzos no, e medas de cussos faeddan ancora, faeddan solu in sardu, quindi sun segnos chi segundu me poden servire a cambiare, a a narrer, mirade ca faeddare in sa limba materna de mamma, comente as nadu tue, est sempre est sempre prus importante, ma deo penso chi forsis sa crisi fea e manna est passada. Sa limba est una cosa seria. Dònnia limba caminat cun is eras. In s'era chi mi seu pesau eo o chi si seus pesaus nosu, isse, tui ses giovuneddu ancora e benis de un'atra de un'atra era. In s'era nosta ca si comporàt po bivi, t'arregodas? Fut ancora, ddi nareus, arrasigada de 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 un'era arcaica, a fustis acapiaus a is elementos, a su fogu, a s'abba e a su 'entu. E quindi si seus pesaus in cuss'era e su limbàgiu fut su 'e tandu, dipendiat meda de sa de sa faina chi chi depiast fai, de is ainas chi adoperast e totu bessiat de cussa limba. Oe Est cambiau totu, su mundu s'est impiticau meda, oi cun cussus su cellulari, smartphone eccetera, cracas unu butoni e ti girat su mundu. Tandu a si spostai de una 'idda a s'atra fut unu viaggiu, t'arregodas? E certu. E tandu. E e tandu e beniat s'era industriali e de de comporai po bivi, si biviat po comporai. Est bellu custu passazu, eh. Eh si, eh si, e como s'era nosta, su post industriali chi ddi nant, comporaus totu mancai no si srebat nudda. Ah? Est gasi sa chistioni, biri? Gasi est, gasi est. E donni era tenet si e su limbàgiu suo. Como su limbàgiu, su sardu, ddu 'olint intregai a is linguistas. Eh, però est una cosa seria, no si ponent de acordiu, poita dònnia era si spaciat, su chi tenet cumentzu tenet acabu, e fintzas a candu certant issus, is linguistas, nosu seus ancora acapiaus a sa limba 'e mama. Bogheimindi una curiosidadi, ma su tzurrundeddu cumenti ddu tzerriais bosatrus? Ma l'ischis tue ca ca cussa ca cuss'animale est su prus chi tenet peraulas in totu s'isula? Ah. Eh, geosinonimos. Nois in Santu Lussurzu ddi namus alapedde, ala e pedde, ala e pedde, est propriu. Ma a mie tzurrundeddu m'at sempre m'at sempre agradadu. Tenet meda no, nosu Sarcidanu in dialetto lacunesu ddi naraus in limbàgiu lacunesu naraus su tzurritu. In bidda nosta puru mi parit. Su tzurritu. Ah. Eia. Su tzurritu. Ehi, si biet ca si funt passaus sa 'oxi de de Ma seus acanta a Palau. No, est ca poi si Deo 'ido ca pro esempiu Alaved est unu nomene usadu pagu, impreadu pagu poite e poi si abarrat invece custu tzurrundeddu, su tzurritu, chi fortzis chissà podet esser fintzas comente si narat limbazu di substrato, cioè prelatinu, podet esser puru e no no seu nande gosi no est chi tenzo istudios, tue fus nande innantis ca de sa limba si si nde sun apoderados sos sos linguistas, ma Est gasi in totue. Si una limba diventat importante, poita poita sun issos chi poi ti naran de ue 'enin sas peraulas, comente sos sos linguistas sos grammaticos. Ma sa cosa est, segundu me, su chi depimus detzidere nois. Depet abarrare solu una limba de de sos afetos, comente si narat, una limba de su tzilleri, cun totu rispetu pro su tzilleri ca est unu logu importante, o depet essere una cosa chi invece servit comente comente limba ufitziale, pro esempiu in sa in s'amministratzione pubblica, no, Davide est istadu sindigu de de Bauladu e in Bauladu an fatu una cosa importante, cioè totu sos atos, sas deliberas de su comune, de su consillu, de su consizu sun istadas semper passadas in sardu. In bidda eus fatu custa cunventzioni cun d'una universidadi de Bartzellona chi bortat is deliberas in automaticu de s'italianu a su sadru, poita s'amministratzioni pubblica tenit una pariga de dis po publicai cust'atus, deliberas de zunta e de consizu. Est stetiu unu bellu esperimentu. Ma nosu po sa facenda de sa limba depius torrai gràtzias a is cantadores. Fudint issus chi trasmitiant no solu sa sa diversidadi de is variantis de is limbas nostras in in Sardegna, ma portant sa cultura de su chi sucediat in su mundu tandu, candu su mundu fut ancora mannu mannu meda, issus ca fudint is prus atentos a su chi sucediat in su mundu e a modu insoro ddu portant in rima e fut una cosa eccetzionali, nosu abarriaus spantaus De custa prontesa chi teniant, poita si ddi narant gara poetica e fudint a gara chini ndi 'ogat de prus de cultura po dd'aporri e no no aporriant solu foeddos, aporriant s'immagini, sa figura chi chi cantant ti dda poniant de fronte e tui e tui ddi cumprendiast ita sucediat in su mundu. Ogna 'olta chi Ana nadu, ah ma su sardu non tenet, su sardu est una limba povera, est una limba chi servit solu po sas chistiones de campagna e basta, o o de mare, in logos de mare, est una limba povera e chi non tenet possibilidade, narian certos linguistas, di astrazione, custa peraula Ma candu mai una limba una limba pobora, candu in italianu a mraxani ddi nant volpe, nosu teneus setanta nomenes in Sardegna, candu cumenti fait a essi pobora una limba? Ti naro custu, deo ddi nario, si si, non tenet capacidade de astrazione su sardu, però narami tue comente si podiat tennere po battor oras, battor oras, una popolatzione intrea asuba de unu tema s'unu e su tres. Ma cale cosa prus prus astratta est de unu discursu de s'unu e de su tres? Est cussa richesa est sparessendo poita is is generatziones noas po disfortuna no ant no ant connotu cuss'era. E como est unu mundu impiticau meda e ddu 'ollent apranai, cioè su diferente est timiu, invece est su diferente chi chi aguantat su mundu, deo seo de cussu pareri. E sa diferentzia de is limbàgios, de de su colore de sa gente, de sa pedde eccetera, est sa diferentzia, no dda depeus timiri, dda depeus cumprendi. E sos Paisos Bascos dd'ant fatu su recuperu, eh. Dd'ant fatu e dd'ant fatu e sun garas, faghen garas poeticas unu pagu diferentes de sas nostras, ma ddu at una partecipatzione manna fintzas de zovanos, antzis de zovanos. Ma cue ant fatu un'atera operatzione e sa gara, sigomente issos tenent, su bascu tenet unu muntone de dialetos, prus de su sardu, prus meda de su sardu, ant fatu un'operatzione de custu tipu, ant detzisu chi custas garas si fatzant in s'istandard, in modu chi totus ddu potzant cumprender. Su sardu no at tentu filosofos iscriende, o sun istados pagos chi an iscritu, poite ca teniat sos cantadores de palcu, fun cussos sos filosofos de ogna die, sos filosofos de ogna die. Bella custa. Frantziscu Antoni Salis in bidda, in Santu Lussurzu, su chi at fatu su chi at fatu su centru de cultura popolare, maestru Salis. A dd'ischies comente aiat cumintzadu? Issu ddu 'idian ddu 'idian sa zente in sa gara poetica, issu connoschiat s'istenografia no, e istenografat sa gara poetica. E assora ddi narian, ddi narian, ma a no dd'imparas a fagher a istenografare, totu, beh prima de imparare a istenografare tocat a imparare a iscriere, e gasi che ddos che ddos riuniat a su sero e faghiat custos cursos de alfabetizzazione pro custa pro custos analfabetas. E custu pro narrer cantu fut s'interesse pro cussas cosas. Ma deo apu connotu personas, personaggius chi in dogni ambiente de su pastoriu e de is massajus eccetera, candu ascurtant sa gara poetica No ddis srebiat de istenografai, teniant. A memoria. A memoria. Atra dia ti contant otava otava, muteto po muteto, de su tali dd'at arrespostu custu e poi dd'at obertu un'atru tema e dd'at arrespostu in cussu. Fudint una cosa eccetzionali. Segundu megus is zòvunus custa curiosidadi dda tenent como in sa mùsica prus contemporànea, ddoi funt meda casos de mùsica rap, reggae, rock in sadru e custu tenit bia sa limba. S'atera die fui iscultande unu cussu discu de. Cali? Speaker Dimo, sfida sfida il buio. Innoi ddu est su, chi est de 'idda tua no? DJ Graf. Eia no, ca at fatu su su sample. In cue ddu est, issu tenet su custu campione de James Brown e ddue faghet custu scratch asuba. No est tremendu. Incredibile, ma cussu discu est. No est bellissimu. Fondamentale. Eh si, custu est unu discu de su norantadus e ingui Graf pigat Sa boxi de. Custa dda faghimus cun sa DI? Eja. Sa boxi de James Brown dda fait cantai a manera, ndi fait unu lamentu praticamenti ndi fait, cumprendiu? Fait su transform, ca est custa tecnica de scratch candu aundi movis su crossfader aici e su discu ainanti. Fintzas recitando una poesia, no ascurtant prus sa sa tonalidadi, sa musicalidadi, sa diferentzia chi teneus de su de su timbru de sa 'oxi de mimma a tia o de tia a mimmi. E tando ponent unu sottofondo musicali, po mei est unu frastimu. Po esempiu, mo, po mei, deu pigu is campionis, cumprendiu, is campionis incuadraddus de de cantzoni, de unu branu particolari, ddus pigu, ddus segu, e cussu a postu, custu est carriendi. Andri, semus a postu. E poi dopu ddus pongiu, bisi cumenti est, no, ddus pongiu innoi e fait, boh, nci podis fai de totu, cumprendiu, Ddu fatzu cun sa musica sarda, ma no ma non sceti cun cussa, assolutamente. E partis sempri de su sample? Non sempri. Ogni cioè, calincuna 'orta sonu mancai sa chitarra mi ddu fatzu deu su sample e ddu pongiu innoi aintru, o fatzu atrus sonus, sonus de ambienti cun andu a registrai cun su zoom e poi dopu ddus aici. De chi no sa maggior parti de is cosas funt funt campionadas o de discus o de atras fonti sonoras naraus propriu. In base a cussu chi mi praxit de prus. E poi pigat u'atra connotatzioni, pigat u'atra u'atra forma sa sa cantzoni. Po medas cosas sa modernidadi, sei, tui podis arribbai a cali si siat parti de mundu cun cun d'unu cracadeboddia cumenti apu nau prima, però però ddu at unu però, ca sa bellesa de sa diferentzia cumenti apu nau prima, Cussa abarrat e depet èssere coltivada. Dònnia virtudi chi teneus chi s'at istrinau sa natura, dda depeus pònnere a bellesa dònnia dia, poita sa bellesa de ariseu no est sa de oe, e sa de oe depeus circai sa bellesa de cras. Cussu est su chi su chi premet e su chi depeus preocupare po trasmìtiri a sa gioventudi de auba 'eneus. A sa saludi. A sa saludi. Eh, bellos sun sos arresonos. Scusemi, unu pagheddu inghitzat su soundcheck de Angus Beat, chi intendei muriga 'e sonu stranu chi andat da sa contemporaneidadi fintzas a su sonu atavicu e Angus Beat. Fiaus chistionendi propriu de cussu, de musica, de poesia, duncas Quindi andat prus che bene custa cosa. Eh si. Mi fait prexeri. E si ddu cheres ponnere sos sonos pones cussos sample asuba 'e cussu cussu ritmu? Ti ddu fatzu intendi? Eh. Toca. Custa fait aici. Scusemi piciocus, ma funt ingitzendi cussu a fai musica. Teniaus giai cun Pinucciu gopai, sti gopais, beniaus de una esperientzia in Ispagna, deu apu fatu duus annus in Ispagna, ddu fut ancora su regimi franchista e e però 'eniaus a palas is murus biancus de Ispagna e decideus cun gopai E tocai ca s'esperientzia nosta dda portaus a Santu Sparau puru. E in ocasione de de Corpus Domini imbrachinaus is murus in biancu. E poi però non si seus frimaus a sa processioni, a s'acabu de sa processioni, e detzideus de fai una rivolutzioni De limpiai su logu, poita chi su logu no est limpiu mancu is pensamentus bessint. E dd'iaus arrosciu su colore de sa terra, is murus a colore terra, sa genti a colore terra, fintzas e su pani a colore terra. E decideus de imbiancai totu is murus de sa 'idda in biancu. No si seus frimaus a is murus biancus e tandu Ca arribant iscedas de de chistionandu de su sessantotto, quindi furint is annus de su Vietnam, poi funt 'enius is annus de su Cile e is barbaridadis de sa gherra chi non ndi mancàt tandu e non ndi mancat mancu como. E decideus de lassai is primus sinas in is murus. Denunciandu, testimoniandu su chi no narant is giornalis e sa televisione. Is arrores de sa gherra, sa prepotèntzia e s'ingiustìtzia sociali e dda pintiaus in is murus. In su matessi annu fintzas Orgosolo. Eia, e in contemporanea, is annus de Pratobello eccetera e quindi teniaus una una testimonianza casi uguali e quindi custas ingiustìtzias de su mundu ddas aus pintadas in su muru in modu chi arribàt a sa gente de dda podere de ddu ponni su ciorbeddu a pensai e tandu Est sucediu chi cumentzat a arribbai sa genti, una specie de de rivoluzione, poita. Is rivolutziones non nascint feti in d'una note, cussa est una ribellione, ma sa rivolutzione nascit prima in conca, una ribellione nascit candu unu tenet famini e poi atra dia ddi 'ant unu arrogheddu 'e pani e ddu tupant, sa rivolutzione no, si fraigat a brente prena e a cerobeddu limpiu e quindi nosu Teneus cussu cussa esperientzia, ddi nareus, de essi fatu una pitica rivolutzione, candu tui rivolutzionas sa 'idda tua est cumenti chi rivolutzionas su mundu. Ascurta, faghe duos sonos e nos 'idimus dopo. Andri, podimus cumintzare? A dopo. In totu su mundu sempri de continu. Sa camminandu at a superai. Depi donai su segretu de su sriboni cumenti ddu fai tui a Davide e a Nicolò. Poita cumenti ddu fai? Sa retzeta. Oh spaciau su soundcheck. Est una retzeta mia. Prega di cumbidau sa birra. Elaborada, nci 'olit tempus meda. Primu cosa ndi ddi segai is peis, poita non abarrat sempri innoi. E sa conca. Ita bufai. Si connosceis is piciocus? No. Nicolò. Saludi. Deu tenemus su matessi deu su matessi nomini. Nicolò. Birra o binu? Birra, t'apo prexau. Arribat. Gràtzias. Fintzas custa est musica sarda, o no Nino? Emmo. Praxus. As intendiu? E ma e de su nudda, naraus nosu, non nascit niente, quindi Ais afungau is arrexinis de s'origini nosta etotu. Poita comente apu nau prima, su mundu s'est impiticau e girat prus in pressi, quindi su tonu puru chi usais comente a porri sa musica, is ritmus sunt cambiaus. Per esempiu sa Sa currentina o o comente si nai sa repentina in origini tenet un'atru tonu, un'atra musicalidadi, un'atru ritmu. Per esempiu a passu de processione, comente fut in natura, po dda narri cun Cambosu manera, no? E su ritmu fut custu, deo como mancai sa 'oxe est iscania, Gei dd'as a isciri ma lingua chi fueddat, ca su mundu tenit tropu cos'e nai, Scidei su fatu de duas giovoneddas Chi fiant andendi ma impari a triballai, eccetera eccetera. E tui dd'as atualizada in custu ritmu de vida chi caminat prus in pressi. Eja, praticamente apu pigau is sonus de una repentina beccia, deu nd'apu pigau una parti poita Est stetia cantada de Luiginu Espis, terrabesu. Est, ddu connoscis? Est stetia sonada e cantada de issu, custa tenit sa chitarra. E intzandus deu, chi seu de Terraba, apu nau, mo pigaus unu sonu de inguni, u' ateru de cust'atera parti e dd'amesturu cun s'hip hop chi est sa musica chi interessat a mei, apu fatu custa custa giogada, naraus. Est bellu traballu. No, est bellu, ma fintzas ca Tantu nois tenimus un'idea cunservativa de sa traditzione, cioè nois pensamus chi sa traditzione siat una cosa frimma, chi siat sempre cussa. E invece no est gasi, fintzas ddu at unu muntone de istudios antropologicos e sociologicos chi chi ti naran ca sa traditzione dda faghes tue, dda faent sos contemporaneos. Poite dda faent sos contemporaneos? Ca poite semus nois chi detzidimus cale est prus simile a s'idea chi tenimus nois de su passadu. Cheret narrer chi a bortas si faghet fintzas cosas chi non sunt propriu bellas, no? Pentzo a carchi maschera de carrasegare fata gasi. Custa interpretatzione est invece andat bene ca est unu tipu de modernidade, est sa musica de oe e unu cras Poden narrer, cussa puru est musica traditzionale. Ma cheret narrer ca est cosa bia. Est normale. Cosa bia. Cambiat. Solu sas cosas mortas non cambian. Certu. Caminat totu cun is eras. Caminat cun nois. E certu, e poi chi potzu nai una cosa, po mei est importanti puru poita Terraba est stetia una bidda meda importanti po s'arrepentina. Giai deghi anni e c'est de s'inghitzu naraus. Però deu no dd'apu mai mai connota, no dd'apu mai ascurtada. Duncas po mei pigai custus sonus, custus fueddus, su sonu de sa chitarra, s'improvisatzioni de sa poesia totu. Est una cosa po dda tenni, cumenti feis narendi 'osatrus, bia. Sa conca buddi buddi. Tengu custa possibilidadi, no, nc'est custu amigu miu ca m'at nau, eh famiddu ligi ca su contu est bellu E immoi si depu fai fai ligi, ma est totu incarraxau, non nci cumprendu giai prus nudda deu a totu. Cantu bortas ti dd'apo nadu, mi ddu das in duas dies ddu torro a iscriere cun su computer, gasi ddu podes torrare a lezer tue e ddu podes fagher lezer a àteros puru. Duas dis? E ddu lezo fintzas deo gasi. Casi chi ci bolit duas dis. Setzedindi. Ah, esatto.